Mae hi wedi bod yn flwyddyn arbennig iawn I griw Bydd Achub Porthdinllaen. Wedi ffarwelio hefo un cwch, maen nhw wedi croesawu I newydd. Wedi chwalu un cwt, ac wrthi'n adeiladu un arall. O weithgaredda codi pres amrywiol, I hyfforddiant ac ymarferion rheolaidd. Ond yng nghanol hyn I gyd, mae'r gwaith o achub bywyda allan ar y môr wedi parhau. Blwyddyn llawn cyffro a newydd felly'n hanes criw Bydd Achub Porthdinllaen.